Bwsano rang rinai. Tai 2-3 din pore na phai samung talo 20 din kaita mono. Rang riya no tak sil sal te phika. Ya. Bor ke em se to. No ano se kama 2-3 din pore rang na phai so. Bwsa tak 20 din 30 din kaita tamo rang ri na. Are kasa to phika mo. Mai mano to aste aste ni rang ba. Pa, take no, pa, take no, hingke no, take chini dera kok se tong ke nano, o swkang lo bike le, hindi koma tong take sabo tong ba. Are mune no buje ko santhai onek kani kolok masi, nona sai kheno. Are. Ang hingke o sakango, oro tang ang agi bara tongma khe, Agartala belai khe Hindi basa tongo, tamo tongo, aro Hindi kok sai sai ba. Oh. Aro sa khe ang, ta chakri mani ko ang Hindi kok sai ba tha ko, ang actually ang Debbarma no. Oh, hi ko hi ano sil, o kano sil o kele o ko secretary ni. Oh, acha, acha, tei soi de porman to, actually rang hala kanu. Abo ni soi mili abo nung soi mani, abo nung ti sira nung ti. Oh, o ko tin tong ti be kal di ko he. He. Tebri khe nungna kado khang soni khe, aswk nang pai pai kono gorom khe tongma khano. Tebri khe di. Wngkha da. Ani soi di manda da. Go, obo tlang ne, secretary yaphar de khe nung rang habon do. Wngkha da. Ni rang khe habon da na. Wow. Nai da. Go, kam thaka. Kam, kam do. Jong ni do. Hello? Tama bwsano hapkha? O, o, o. Ang jani rwmani no kon. Go tamo bo office o phai thang rw ta go. Na kon sir, sir. Ako sir, ang sir rwmani bwsano. Go tamo bo office o phai thang rw ko, ang bai tamo call sai thang rw. Boro ang se rang maya se hop hop jol jol tongwi de bo. Ang sai khe to tini mano nuknai ako. Sai bono. 5 lakh nuknai na. Nang ako. 5 lakh sa, ang kisa office o samung pailaiya. Eko sima tongo ang. Toni khe ko, toni khe ko. Sini call khaima sinai. Dakhil sir bo rang hapkani saja. Call khaima nai. Omo rang borok de phone phone sip khaiya de, dakhil office phai ro. Hello, Bishal. O, nini rang hapkha phai, o, office o phaina phaisiri. Tei sir tong phai do. Tamo sir phone khe sai, sai ro. Nini rang hapkha 5 lakh. O, mwnai, nwng ano sajak khalini dibana hwno. O, nung di, nung di ya. Nwng khamna sajak hwnkhe. Tamo khe kang, o, so kisa ko samung khai tong ko. Bini kagoj swi tongo, ako, mansi. Ang kam pailaiya. Nung sajak ko. Call khai. Hai, o, ta arang sapa khe khalo. O, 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 sir, arang hap khe. O, hingke sir 5 lakh na le. O, hingke thik no. Hingke sir ang, sir kang tak phai tongkha, ang si khirong tongkha. O ko, hingke sir hambai no no. No, o ko no an bagwi. Dati phone phone khai mani. Ang ko sir kon kya. Ya. Hati khai tong ta, bwsa khe. Hati rang 5 lakh nai. Joi Prabhu, pa nung si sijana kam, nai ka kam khai, nai bo nung no sijana Joi Prabhu. Dokhe, chol no kono. Tini mo, tini mo 5 lakh mane ke, kono kono khai mo. Wah, pura bag si ko. O ema, o tam ching sa sai sa khulu. Kitin to hati rok kham kham hati bega. Alu rok se to ka mask suke mask ke 3 kg to ka. Hai to. Oi, hai abo malan de. O mala. Oi. Sabjan ding to ka. O fast fast ke. Khai se. Nak nak. Khai se. Oh, nung de. Hai, hai, nung ta haisa. Oh, miya to bukur sa ma khi buta. Oh, hari ko. Ah, kunai ma, o ko masa 3 kg. Ha. O ko alu ko tu. Nang bo tam sala gorom phai tong nung bo. Ano nung de bego rang 5 lakh tong tong nung rang. Ai mo kharcha kharcha phai mani de. Oh, hai de bo. Tam rang ma kham nung de. Ah. Tam rang. Tam rang ma kham. O an jate gas khoni klai ma man ta. Hai ko sai. Ingya tho. Thake thake. Ar ja no ta o soi. Ta ta ma to. Ya, tabuk. O se khuluma pai gra nai. Koi to tang di. Joto nung bai kha bai ha. Tama bo chel sas kaya bo sang tang tar ke. Phekale ang bo. Gor theke ta kisa to hotte jong sija. Nabai jal te nyamiya. Bokhrim ka. Kita ke ri nang sina. Ge. Ang no kham, ang no, ang kan sen, ang no kham to ne. So ke kun ke nai siga. Are. Nung khe tama phek nini yakung kekeng mekeng. Nung khe tama, ai yakung. Nung khe tama phek nini yakung kekeng mekeng. Nung khe tama phek.